Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Выль катэз валэктон вылысь. Мерлыко юрттэт сётон ӧрын ужасьёс нырысетӥ нуныос вордӥськем семьяосы потало. Изгуртысь пиналъёс куинь ар ӵоже куасэн ветлон сюрессэс пыдын лёгизы. Югдур воштӥськиз туэ гинэ. Сьӧлта ёрос узыр туэ школа юбилейёсын. Татысь куинь дышетсконниос даурлэсь кема тодон-валан сёто ни. Нош Пичи Пургаын лэсьтӥськисьёсын ӵош толгурт шудонъёслы кибашлыос но дасясько. Кузьымъёстэк кудӥгез но куно уз кошкы. Мерлыко юрттэт сётон ӧрын ужасьёс нырысетӥ нуныоссы вордӥськем семьяос доры потало. Мугез валамон: семьяосты валэктоно, кыӵе тыриськонъёс чакламын соос понна выль катъя. Нош ЗАГСэн сётэм лыдпусъёсъя, толшоре шаерын 944 нуны вордӥськиз. Соос пӧлысь куинетӥ люкетэз семьяын нырысетӥ пинал. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы Владимир? Пойдёмте, наверное. Я из соцзащиты, мы хотели бы с вами пообщаться по новому закону о мерах социальной поддержки детей, семей, имеющих детей. Пичи Пурга ёросын нырысетӥ вордӥськем нуны со Векшинъёслэн семьязы. Нылаш кутскем арлэн нырысетӥ нуналаз та улонэ вуиз. Векшинъёс егит кузпалъёс, кыкназы но дышетско на. Толэзьлы быдэ чаклам тыриськон соос понна бадӟым юрттэт. Пособилэн быдӟалаез 8964 манет. Но сое вань семьяос басьтыны уг быгато, куронъёс ӧжыт ӧвӧл. Нырысь ик нылпи туэ вордӥськемын, но семьяын со нырысетӥез пинал луыны кулэ. Со сяна, тыриськон анайлы гинэ чакламын. Лыдэ басьтӥське семья бюджет но. Куинь адямилэсь семьяын со 42 606 манетлэсь тросгес луыны кулэ ӧвӧл. ОРВИен черламъёслэн лыдзы йылэ, тужгес но трос висисьёс пичиос пӧлын. Со нылпи садэ но покчи классъёсы ветлӥсьёс. Но эмчиос пусъё: азьпалан лыдпус эшшо но бадӟымгес луоз. Педиатръёс доры бадӟым черод. Кылем арня лыдпусъёсты басьтоно ке, оглом шаерын 12 000 котыр адями черлаз. Ӝыныез соос пӧлысь нылпиос. Эмчиос пусъё: висён секытэн ортче. ОРВИ туж ӝог бронхитэ, ларинготрахеитэ выже. Но эпидгож элькунын ортчымтэ на. Каръёсын югдур огсыр возиське, секытгес ёросъёсын. Дэриын, Воткинскын, Балезинын карантин но ялэмын ни. Тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, туннэ нуналлы 22 дышетон учреждениос быдэсак ворсамын. Нош нимаз классъёс но нылпи садъёсысь группаос сярысь верано ке, 200 котыр соос. Эмчиос пусъё: висён аляны быгатоз. Чакламъёсъя, тужгес но секыт луоз тулыспаллэн пумаз. Ижкар тыметысь вуэз кулэстыны кутскизы. Со тудвулы дасяськонъёсын герӟаськемын. Нуналлы быдэ ву 3,5 сантиметрлы лэзиськоз, ивортӥзы инкуазья министерствоын. Ужъёс 25-тӥ южтолэзёзь мынозы, тымет метрлы лазеггес кылёз. Ӧнерчиос пусъё: йӧ но ву вискын буш инты кылдоз, солы луыса йӧ тэшканы быгатоз. Ӵапак со кышкытлык ваёз йӧ вылэ потӥсь адямиослы, соин ик чорыгасьёслы эскериськыны куро. Ву лэзён ужъёс мыныку йӧ вылэ потонлэсь возиськоно. Ӵошен гурезьёсты но берыктыны луоно. Та веран туж тупа Изгуртысь улон учырлы. Татысь школаын кема дыр ӵоже курадӟизы куасэн ветлон трассатэк. Берло куинь арзэ нылпиос тренеренызы ӵош пыдын куас сюрес лёгизы. Югдур воштӥськиз туэ. Ольга Ардашева ваньмыз сярысь рос-прос. Наталья Беляева сизьыметӥ арзэ Изгуртысь школаын тренер луыса ужа. Арысь аре куасэн бызьылонъя секциын пиналъёсыз тросгес луо. Ну, нылпиосмы умоесь, зол бызьыло, республикае ветлӥськом. Районын-то, конечно, вань тросэз куинетӥ так, нырысь интыос басьяло. Республикаын отын, конечно, секытгес, отын конкуренция золгес. Нош туэ бадӟым ужпум кылдӥз: куасэн бызьылон интытэк кылизы. Ӵапак со музъем кесэгез выль юртъёс лэсьтыны висъязы. Но шугъяськонъёс солэсь азьло ик вал ни. Куинь арзэ тренер пиналъёсын ӵош лымыез пыдын лёгаса трасса лэсьтылӥзы. Юрттыны басьтӥськиз Константин Иванов. Юромо сюрес лёгон понна воргорон снегоход басьтӥз. Шугъяськонъёс сярысь со пиез пыр тодӥз, пияш та секцие ветлэ. Ачиз но школаын дышетскыкуз Костя куасъёсын бызьылӥз. Нылпиосын, кин ворттылэ куасэн, занимаське. Гужем татчы ветлӥм сюрес учкыны, ну, равнять, ӵошкытгес кариды. Жагзэ октӥм. Лёгем сюрес кузь ӧвӧл, иськем но ӝыны гинэ, но со но шумпоттэ. Пиналъёс нуналлы быдэ ог 15 иськемзэ ортчо. Соин ӵош куронъёс но будо. Милем умой, трасса дасямын. Туж умой луысал трассаын тыл ке луысал. Паймытэн тренироваться карыны луысал. Умой трассамы, но гурезьёсыз ӧжытгес. Всё-таки лыжникъёслы подъёмъёс кулэ, гурезьёс, чтоб результатсы умойгес мед луоз шуыса. Вуоно арлы трассаез куинь иськемозь кузятыны ӧдъяло. Оло, югдытыны но пӧрмоз. Гурт администрациез юрттыны пумит ӧвӧл. Куасэн бызьылон инты вань калыксылы ук. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Огъя кун экзаменэз мылкыд каремъя сётоно. Таӵе ӵектонэн потӥз Кун Думаысь дышетонъя но тодосъя ӧрилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Олег Смолин. Али таӵе амалъя Крымын нылпиос экзамензэс сёто. Сое кутоно Россиысь вань улосъёсын но, мылкыдзэ шараяз депутат. Но та ӵектон гинэ. Южтолэзе ини тодон-валанзэс эскерозы дырызлэсь вазь экзамензэс сётыны кулэ луись егитъёс. Бадӟым люкетэз понна экзаменъёс ортчозы куартолэзе. Воштӥськонъёс вань, но соос экзаменэз радъясьёсын герӟаськемын. Печать и сканирование КИМов милям ортчоз котькуд муниципальной кылдытэтын. Азьло ми со ужъёслы ветлӥськом вал Ижкаре. Ижкаре уин ветлӥськом вал, вайиськомы вал, нош туэ луоз ини со печать и сканирование КИМов именно школаосын, в пунктах проведения ЕГЭ. Вот со самой бадӟым, кызьы али шуод, выль воштӥськон. И, естественно, ми, организаторъёс, солы туж дасяськиськом, но, мон шуысал, секытгес валаны, тыршыны, турттыны, но ми одно ик сое лэсьтыны турттомы. Школа юбилейёсын узыр туэ Сьӧлта ёрос. Узиысь школалы 180, сомында ик Копки гуртысь дышетсконнилы, Сьӧлтаысь школалы 140. Даурлэсь кема история сюрес лёгемын дышетон юртъёсын. Сьӧлта дышетсконни та дыр ӵоже кар городской школа но луыса вуттӥз. Кыӵе эшшо история чуръёсты утё дышетсконни музей но кыӵе азьпала малпанъёсын улэ школа, таяз адӟытонамы. Сьӧлта школаысь нылпиос 3D принтерлэсь ужамзэ эскеро. Та туала техникаез соос элькунын ортчем IT-марафонын утӥзы. Давай, Вика. Всё. Свистит, работает. Сьӧлтаысь школа кемалась ини азинлыко дышетсконни чотын. Соос тодмо пӧртэм элькунысь гинэ ӧвӧл, Россия вожвылъяськонъёсын вормонъёсынызы. Нош арлы быдэ зарни медалистъёс, кылсярысь, миым соос вить кузя вал. Туж кемаласен, 1941-тӥ арысен кыстӥськись сям-йылол шуыны луоз. Ӵапак та аре школаысь нырысетӥ выпускникъёс потӥзы. Но дышетсконнилэн историез эшшо но кемалась, 1877-тӥ арысен кутске. Нырысь усьтэмын вал земское училище, и собере уже школа луиз. Кызьы ми сое валаськом али школа. То есть 10 ар, нырысь 7 ар дышетскизы, собере вот 10 ар дышетскыны кутскизы. 1877-тӥ арын земской училище, бӧрысь 1918-тӥ арын школа. Туэ дышетсконнилы 140 ар. Та дыр ӵоже Сьӧлта школа кар городской дышетсконни луыса но вуттӥз. Но кемаез, куинь ар ӵоже гинэ. Сыӵе инлык сётэмын вал Вотской автономия кылдэмен. Табере таӵе бадӟым но тунсыко история сярысь музей сяна вераны яркыт школа бордын кылем туж вашкала, 1903-тӥ арын усьтӥськем юрт. Со огназ гинэ кылемын на, нош куке но бадӟым школа городок вылэм. Это встреча. Это вечер встречи, да. Тогда же у нас был свой... Елизавета Ворожцова йылпумъямын Сьӧлта школаез, отын ик быдэс улонзэ ужамын но. Солы 87. Но со али кадь тодэ на толалтэоссэ, котьку но кезьыт школа юртсэ. Дэмен, нош со вакытэ классын 36 пинал луылэ вал, пуда сямзэс. Али капчи, шуэ, но дышетыны ӧй ни быгатысал. Нылпиос, пе, кылзӥськисьтэм луэмын. Но как это проводить урок, если тут ребята вертятся, тут разговаривают, там ходят? У нас такого-то не было тогда. Вот сели вот так вот они и сидят. Елизавета Николаевнаен соглаш уг луо Сьӧлтаысь туала дышетӥсьёс. Соослэн но, нылпиослэн но синъёссы ӝуало. Наталья Дорофеева воксё но кышномуртлы тупасьтэм тодметъя дышетэ, ОБЖ предметъя тодон-валан сётэ. Отын, наверное, нет границ, шуом, кышномурт-а, пиосмурт-а уже. Конечно, сложной, ку военная подготовка мынэ. Отын уже троссэ уг тодкы, но раз напарнике вань, солэсь юасько. Сьӧлта школа нуналысь нуналэ азьвыл история борды ватса выль но выль чуръёс. Соосты гожто али дышетскисьёс азинсконъёсынызы, вормонъёсынызы. Кин тодэ, оло нош Саша Кунаев сярысь но, пияш ожгар лётчик луыны малпаське. Школа музейын нимаз гожтэмын луоз. Борис Петров, Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧскалык библиотекалэсь юртсэ выльдонъя ӵектос но дунызъя ужкагазъёс эскеронэз ортчизы, ивортӥз лулчеберетъя но туризмъя министр. Талэсь азьло библиотека экспертизаез ортчыны ӧз быгаты. Кар планын лыдӟиськонние ӝутон интые улон юрт лэсьтыны чакламын вал. Кылем сӥзьыл застройщик та интылэсь палэнскиз. Выль экспертизаез ортчем бере уж интыысьтыз вырӟыны кулэ. Библиотекаез выльдыны кулэ шуыса вераськонъёс 2011-тӥ арысен мыно. Ӵапак соку юртэз улонлы кышкытлык вайиз шуыса ворсазы. Мимала гужем пумын Элькун тӧро вераз вал библиотекаез выльдыны луонлык вань элькунлэсь кунлык басьтэмзэ пусъён улсын. Субсидиос федерал бюджетысь вуыны кулэ. Арня кутсконын ужкагазъёс Россиысь лулчеберетъя министерствое келямын вал. Зоя Богомолова нимо элькун премия туэ Сарапулысь ёрос лыдӟиськоннилы сётэмын луоз. Тодады вайтом, премия 2014-тӥ арын кылдытэмын. Сое литературая критикъёс но лыдӟиськон юртъёс басьто. Туэ литератураез эскерисьёс ӧз сюре. Нош библиотекаос пӧлын зэмос вожвылъяськон пуромиз. Ӵектэмын вал 13 проект. Вормиз «Сарапул. Литературная весна» ӵектосэныз. Вераны кулэ, котькуд библиотекаослэн туж тунсыкоесь ужъёссы мыно, ми туж бадӟым инты висъяськом, библиотекаос асьсэ уж бордазы, пушказы трос мед кыскозы калыкез шуыса, бадӟымесь, калык чин азе шедемонэсь акциосы мед ортчозы шуыса, соослэн со туж усто пӧрме, быгато сое лэсьтыны, соин ик та лэсьтэм ужзы соослэн данъяськымон но калык пӧлы вӧлмытымон. Сизьыметӥ тулыспал Удмурт йӧскалык театрлэн вордӥськем нуналыз. 87 ар талэсь азьло учкисьлы возьматэмын вал нырысетӥез удмурт спектакль. Арлыд котырес ӧвӧл, соин ик вордӥськем нуналлы сӥзем ужрадъёс театрын нимысьтыз чакламтэ, озьы ке но быдэс тулыспал толэзь артистъёс но удмурт учкисьёс понна аспӧртэмлыко луоз. Феврале трос гинэ спектакльёс пуктэмын, али туж трос ужмы, и ми гуртъёсы поталом, районъёсы поталом, вить-куать районэ вуом. Котькуд толэзе потаны дырмы уг лу, малы ке шуод, татын театрын трос ужмы, милям али кык постановка параллельно мынэ, одӥг постановка ми дасяськом «Сардан». Соин ӵош Удмурт театр азьланьтэ театр дышетскись пиналъёслы проектсэ. Арлы быдэ одӥг толэзь ӵоже театрлэн сцена вылаз мыно дышетскон программае пыртэм классикъёслэн ужъёссыя дасям спектакльёс. «Мултан уж», «Отцы и дети», «Ревизор», «Гроза», «Ослоп» но мукетъёсыз. Али театрын Николай Гогольлэн «Мёртвые души» поэмаез бордын уж мынэ. Нош Пичи Пургалан лэсьтӥськисьёсын ӵош тол гурт шудонъёслы кибашлыос но дасясько. Сюлмасько, салам кузьымъёстэк одӥгез но куно медам кошкы. Тани со, тани таӵе пургиночка шуиськом, со луоз удмурт дӥськутэн, удмурт саестэмен, чебер кышетэн. Таӵе мусо тусыз туэ ортчоно тол гурт шудонъёслэн. Пургиночка куролэсь но лэсьтэмын луоз. Эктӥсь мунёез озьы ик дэремен, саестэмен дӥсялозы, кышет кертозы. Кибашлы юртысь кышномуртъёс та синпельпусэз юнматэм бере ик ужаны кутскизы. Нош со мийым шуркынмон ӧвӧл. Мон шуысал, туж капчи ӧвӧл, кин соин выремын ӧвӧл, солы, конечно, капчи уз лу, но кин мастеръёсмы выро ни, солэн кизы волятэмын ни бере, соос шаплы лэсьтыны тыршо. Кибашлыос уг шараяло ке но, кӧня кузьым лэсьтыса вуттӥзы ни, оскыто, ваньмызлы тырмоз. Саламъёс нош огшорыесь ӧвӧл, котькудӥз трос дыр сётэмез кулэ каре. Лэсьтӥське та вымпел вертикальный станокын. Кыскиськом основа, со основа сьӧры пуктӥське таӵе шаблон. Со шаблонъя кыиськом, пӧртэм-пӧртэм сӥньысъёсын кыиськом вымпел. Елена Анисимова 23 ар куиське ини. Пичи дырысеныз вуриськыны, керттӥськыны, пужъятскыны яратэмез юрттӥз ӧнер но быръыны, юрттэ али уждураз но. Таӵе флажокъёсыз лэсьтӥсько ни туж трос. Кемаласен лэсьтӥськом ини. Котькыӵе таӵе мероприятиосы кошко сувениръёслы. Тол гурт шудонъёс тулыспаллэн пумаз ортчозы. Туэ соос 24-тӥзэ радъямын луозы ини. Спорт шудонъёсты усьтон яркыт ужрад 22-тӥ тулыспалэ чакламын. Елена Егорова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре ӵуказе. Ӟеч луэ.